Dame uno. ¿A dónde estaban ellos? ¿A dónde estaban ellos? ¿A dónde lo agarraron? ¿A dónde andaban trabajando? En el consumo. En el río. No, pues sí, miren muchachos, por favor no los maten muchachos. Eso está en peligro de extinción hoy. Vamos a comerlo, Muguía. No, pero... Estamos vendiendo el pequeño para la verdura del grande. ¿En cuánto los venden? 1000 pesos los dos. 1000 pesos los dos. Correcto. Bonito van a ver en Acción 10 más luego, oigan. No sean groseros más, yo no sé para qué lo trajeron y estaban bien en su lugar donde estaban. ¿Ah? Se va a ir el perol, este guaputa. Señala, dale, dale. Déjalo más. Carlos, mira, ve. La gran puta, de nada caminar con los guardabarrancos.